Duru, Doğa, ne yapıyorsunuz? Aynen ya. Bir şey söyleyeceğim. Birisi kapının önüne bunu bırakmış. Bakın ışığı da yanıyor. Bu sihirli bir değnek olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Deneyelim mi? Evet. Ben bir yerde görmüştüm. Bunu oyuncağına tutunca 2 tane yapıyormuş oyuncağı. Deneyelim mi? Evet. Hangisini deneyelim? Bu kızı mı deneyelim? Hadi deniyoruz. Hokus pokus. Oyuncak 2 tane ol. Tık tık. Aa, kızlar 2 tane oldu. Bakın. Oyuncağınızı çoğalttı bu değnek. Şimdi hangisini deneyelim? Joker'i mi deneyelim? Sizce olacak mı tekrar? Evet. Merak ediyorum. Hadi. Hokus pokus. Oyuncak 2 tane ol. Puf. Aa, kızlar 2 tane oldu oyuncağınız. Böyle bir sürü oyuncağımızı çoğaltabiliriz. Barbie'yi mi yapalım? Aa, Barbie'de de işe yarayacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Hokus pokus. Barbie 2 tane ol. Kızlar bu da 2 tane oldu. İnanamıyorum. Baba, onu dediğini denerim mi? Dedi. Ay dedi. Ne dedi? Babam dediğini dedi ki ay dedi. Hayır mı dedi? Evet. Duru, bir daha deneyelim mi? Evet. Hangi oyuncağınızı deneyelim? Bu balon oyuncağımızı mı? Arkadaşlar, bunu Kapadokya'dan almıştık. Balon oyuncağımız. Bunun videosu kanalımızda var. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi de ayrıca unutmayın. Diğer videolarımızı da izleyin. Hadi devam edelim. Giderken aldık. Evet. Hadi. Getir bakalım, o da 2 tane olacak mı? Hokus pokus. 2 tane ol. Aa, kızlar bakın 2 tane oldu. Arkadaşlar, bu şekilde bir sürü oyuncağı 2 tane yapabiliriz. Değil mi? Şimdi hangisini yapsak ki kızlar? Küçücük köpeği mi? Bu belki olmayabilir. Deneyelim mi? Peki bunu da deneyelim hadi. Hokus pokus. Köpekçik 2 tane ol. Aa, kızlar 2 tane oldu. Demiştim anne. Evet demiştin ama ben inanmamıştım. Başka yapmak istediğiniz oyuncak var mı? Şu sarı kızı mı yapalım? Hadi sarı kızı yapalım. Olacak mı bakalım? Hokus pokus. Sarı kız 2 tane ol. Fokus. Aa, 2 tane oldu kızlara da. Çok güzel, bir sürü oyuncağımız oldu. Ama bu çok büyük Doğa. Bundan 2 tane olmayabilir. Nasıl olacak? Dene. Deneyelim mi? Çok büyük bir bebek bu. Dur ben deneyim. Hadi dene bakalım. Fokus fokus. Ece'den bir tane daha gelsin. Duru, inanamıyorum. 2 tane yapmışsın ya Ece'den. Artık bununla arkadaşlar bütün oyuncaklarımız 2 tane olabilir. Acaba 3 yapıyor mu? Denesek mi ki? Evet. Şu jokerleri yan yana koyun bakalım bir. 3 tane olacak mı? Hadi Duru, dene bakalım. Fokus. Avraka avra. Yokelden bir tane daha gelsin. Gelir mi? Aa! 3 oldu. Bir tane daha geldi. 3 oldu. İnanamıyorum. Başka var mı çoğaltmak istediğiniz? Ondan yaptık zaten. Anne bu. Bakayım o neymiş? Pet şeker makinesi. Olur mu dersin Duru? Hadi Fokus, deneyelim fokus. bakalım. Pet şekerden bir tane daha gelsin. Aa, Duru. Ah, İnanamıyorum ya. Bu ne kadar güzelmiş, değil mi? Siz de beğendiniz mi? Wednesday'den bir tane daha yapalım. Wednesday, hangi Wednesday? Oyuncağınızdan mı? Hadi deneyelim onu da. Dur getireyim. Bu oyuncak mıydı Duru? Bundan mı 2 tane yapacaksın? Evet. Olur mu dersin bu örgü? Evet. Bir dene bakalım. Hadi olacak mı? Elimi de. Tamam. Dur. Şöyle dursun bu. Hadi bakalım. Fokus fokus. Wednesday'den bir tane daha gelsin. Aa!
2 tane oldu. Hadi dövmeni de elindeki şeyi de yapalım. Fokus fokus dövme gelsin. Gelmedi. Demek ki sadece oyuncaklar Bak, üzerinde geldi. oluyormuş. Tamam, hadi arkadaşlarına görüşürüz diyelim mi? Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Asamız kırıldı. Bir daha oyuncakları 2'şer tane yapamayacağız. Anne deneyeceğim ben. Çok üzüldüm şu an. Olmaz ki bir daha Doğa. Asamız kırıldı, hala ışığı yanıyor ama olmaz, bir daha olmaz Doğa. Dur takalım. Fokus fokus bakalım. Hadi baba. Bir daha olmayacak, 2 tane oyuncaklarımız, çoğaltamayacağız. Anne aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Anne kırarak boncuk kırarak yemek yapalım. Öyle mi diyorsun? Tamam, hadi arkadaşlarına Bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok üzgünüz. Asamız kırıldı. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.